son estos puntos. Colosenses 4:6. Pasaron 4:6. Kaywanqa 15 mensajitanam uchuk uchukchata uyarichkanchik. 4:6. Qankuna parlakuynikichikqa kachun kachichasqa hina, aderezasqa hina. Hukniki parlapayasuptikiqa kutichinaykipaq uyarayachaykuyraq. Allin hina kaptin kutichiy, mana allin hina kaptinqa mejor upallakuruy. Rimaspaqa rimay, sumaq kachichayuqta hina, aderezasqata hina. Hinaptin niykuy, para evitar el divorcio dentro del matrimonio es diálogo. Pero hay bastante tipos de diálogo. Diálogo con grito, diálogo con reclamo, diálogo hasta llorando. Haykaptaqa rimaranchik ñuqanchik papi nispa kuyarayki, umaykichu alma diasunki. Dios mío, pusakuwayña. Manaña waqayta munanchu. ¿Qué tal papacha nisunkiman? Ahora véngate niptinqa, no señor, te he dicho bromita nomás. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Para evitar el divorcio, el diálogo. ¿Cómo estás conversando? Ah, papá ya tapukusunchik. Papá, esposa. Parlankichik qankuna. Imaynachataq parlakunkichik? Miskichatachu icha derechotachu? Ah. Supachata, supachata, papay, yapachakuykuy. Nisunkichu, mamacha icha, yapakunkichu? Ninchu. Ima nin? Qamqa ima ninkita? Yapachakuyku saqkaptinqa. Ninkichu icha? Gracias. Ninkichu. Rabiaruspa alguna vez imaynata rabianki qam? Kurkurayanki. Qarikunaqa rabianiku kaynata, mi hermano. Pampamanmi. Warmikunatam rabia. Ay, naranja, Alguna vez, hermano, mana parlas qamkuna peleaspaykichik parlaywan venganakunkichikchu. Mana ni rimarinkichikchu. Upallalla taqlaq, taqlaq, Bolsa. taqlaq. Imagínate. Hermano, miskinchu upallalla esposowan puñuy. Miskinchu upallalla, hermano, mikurunkipas paypas mikurullan, qampas mikurunki, pinsaylla pinsachkanki riki. Manaña qawanarikuspa, qawaypas, qawaywan igualla chay rimay. Manan kay espíritu mana sumaqta rimaptikiqa qawayta munanchu espíritu, porque amaña qarikita qawaychu. Mejor kuchutaña qawakuy nisunki. Ah, entonces chaymi qarikunapas rabiaruspaykuqa pampataña qawakuniku. Warmiñataq kaynataña qiwikuyku. Chaymi huk vecinpi ñuqapas piñanakururarqaniku matrimonio vidaypi, sí, he peleado en mi vida matrimonio, hasta nos hemos boxeado. Por eso cuando una vez me he razonado, dije, imaynataq ima ima upachu wintuchu wintupas kanmaraq imaynataq warmiwan sikunakusunqa nispay espejopi qhawakuykuspay nirani ima yacharuspaqa runapaq asikunmanchik qhari qhari qaya saqmanakuruchun pero warmiwaqa hanaruspa qhari qharira y warmillataq pipas hanarmanchik chaypas umpullata allin warmitaqa sasatachik vencichwan nispa allin kallpasapa warmiqa ñitiptiki tiyarimuchkan, ¿sí o no, hermano? Claro, ve. Ah, espérate, mamá. Kachaylla, kachaykurwan. Ah, claro, maypitaq rendikurunqa, hermano, ¿no? Hay veces dejakuptinmi maqanchik qhariqa. O hay veces qharitapas dejakuptinmi bomborunki garrotewanpas. Cierto, hapispaqa ima qharipa kallpanqa nishum, hermano. Sí, el hombre flaquito, chatito, hace hawasqayki, chata, como, ¿cuántos solteras estarán aquí? Yo voy a dominar a mi esposo, pero no voy a ser como mi hermana, ni tampoco como mi prima, pero ñuqaqa ñawichallaywanmi qharitaqa manejasaq. No, hermano, no, no. Chayrayku taksallata qaritaqa maskakurusaq. Fácil maqanaypaq. Mana maqaspapas kunkapiqa haypachimuwanqañachu. Apenas chaksinqa qaytawanpas. No, no, no. Chaynata ñuqaykuta joventa orientawaqku abuelokuna. Amam hatun warmitaqa casarankichu nispa. Imaynanpi achkata mikun niwaqku. O sea, bromeawaraku riki warmata creeraniku taksallanta maskachkaniku. Hatunkunalla rikurikamuchkan taksallanta maskaniku. Menoslla llamkanaykupaq riki hermano, porque la grande mujer comerá de verdad bastante. Animalpas riki bronce achkata mikun. Nispa ñuqayku creeruraniku chayta. Vidapiqa runapiqa igualla kasqanchik riki hermano. Nos hemos equivocado. Y entonces, chaymi kayta uyariyki, yo he pedido perdón a mi esposa. Perdonaykuway, pampachaykuway. No sé por qué seguruyki chusqhinam niniraq riki, no. Sí, pues. China perdonanakuruniku, pasakuni feriaman, pay ovejachawan quedan, kutiramuni, kutiramutiyqa hinallaraq. Chaypi yachani, chaynata piñakusqa. Hinaptin nini imawantaq asirachisaq, claro, nanarurapashiki riki, bueno. Hola, ¿cómo está? Nah, tarimaran. Ay, chikuchaykurusaqchu, chikucharuptiq patente chiki. Hawaiipi rikuriro nispa. Pero sumaqllata calma, calma, calma. Allá. Pero rimarirachisaq, imaynatapas, imaynataya qamkuna mayqinnikichikya primero rendikunkichik. Hukninmi rendikun matrimoniopi. Asuykullanmi, aunque fallaron, falla, paytaña bomboruptikipas, chay conscienteqa ninmi, perdonaykuway, ñuqachik fallaruyki, amaña kaynarayaychu, wiksurayaychu, makikipas hinapiña kuyuchunña ya, qawawayña ya. Uy, hukninmi chayna, huknin, chayna matrimoniopi wakinchik, wakinchik kuyachallapaqtaq kawsakunku riki hermano. Hinaptin ñuqa nini, rimarachisaq kaywan nispa, hijita, seguramente vacam rabiarachimusunki. Chay vacata ñuqaqa latiqaramusaq, ¿cómo está la vaca? La vaca. Kikin tapo. Warmipas provocan qarita. Chaymi todos los suegros amaraqmi escopetata hapinkichu wawayki problema ruwaptinqa, sino calma y paciencia tapupaykuyra o camarata churari wasinman. Chaypim hapirusunchik mayqintaq kay imaynataq warmi warmapas kay utulu hina china wallpaq hinam, o sea kaynata yacharisqaku warmiyta. Qariki maqasutikiqa zapatoykita urquykuspam qampas hinaspayki kurranta lavarunki asno akawan nispa. Yacharachisqaku. Hinaptin lavarachu no sé, pero hinaptinqa riki hinaspa si maqarusunki takarusunki justiciam ñuqanchikpaqqa nispa chayta yacharachisqa riki. Payqa riki provocawachkasqaña riki, no? Ya, ya, ya. Hinaptinqa ya aguantachakuni riki, ya. Ya, yapata warmaq waqachkanña. Chay warmata ya ñuñuyku, ya qamya ñuñuray. Asu, parece siminta kichanapaq hinan wakin warmipas, ¿verdad? Asu. Imaynata hinatachu ichkayta riqsirachisaq nispa. No, no, no. Aguanta, aguanta, Melchor. Yanqañam imapipas tarikuchuwanchik. Aguanta. Ya, pero ñuqaqa manam chayna nichu kutimurani feriamanta wasiymanqa. Warmiyqa mamayni hinachik suyawachkan. Imachatataq apamuranki? Kaychallatachu apamuranki? Añachallaw miskikullasqa. Allintam aparamusqanki. Qarantintaraqchik kachunqa, tulluntintaraqchik lampinqa. Pero hay veces capricho rabiawanqa. Kuchuman churayku qhipitapas, mochilatapas, warmakunaman tantatapas. Warmipas taytan maman consejaruptinqa lisachallaña, huk chay chay amiguchakuna turiaramuptinqa. Asu warmipas imataqsi qarim rendikuwaqraq waqawaq, pero warmiqa cuando umanta tiyarirachin chay chaypi imatapas qhawaramun hinaspaqa wawanpas kachun, carrunpas kachun, qarinpas gringopas kachun, wasinpas kachun. No pasa nada. Manam ñuqaqa qamtaqa sintikichu. Kay huktam ichaqa sintiruniña. Yanqamriki ñuqaqa kasqani. Wawaykunatapas ñuqaqa apamurani por amorcha. Caraykipi. Hinaptinmi chaynanakuspayku hatariramun riki sayachkaniraq. Ñuqapas qaqchapakuninaya. Hinata yapi, a ver, ya, arranca niwan riki. Ya, tú arrancas, yo arranco, ya, ñuqa qhari. Hinapi saqmanakurusunchik kaypi niwan riki. Ya, pero qhipiyta churaykurusun, ichaqa hina qhipintinchu, pero mana chaynanakuqchu wasiyta kutiykamurani. Sino challwachakunata, chicharronchakunata, frutachakunata, duruy duruychakunata wakintaqa apamurani. Imaynama lliw peleapiqa lliw chiki riki. Sirirachiwanqa hinatinqa platanollaypas riki hapikarunqa. Chaytataqmi llakikuchkani riki hermano. Imaynataq ma problema wawaqa waqachkanña, santo Dios. Cierto warmikunaqa rabiaspaqa mana tiyannachu pichikunanpaqpas. Sayanpam kachaykun hermano, verdad. Fuerte es las mujeres también. Pregúntale, pregúntale. Hermano, pasani, pasani wasiyta, pasani wasiyta. Utaqmi wakin warmikunaqa, o sea, warmikuna ñuqapa vidaypi huk tuta puñuranikum rabiasqa. Chay ñuqapas manam kuyurinichu, paypas uyaylla kuyurinchu qaya. Hinaspaykum puñuniku hina makiyqa kaynata waklawman nada kaylawman nachin. Upallallam puñuniku. Tutaña qimikurusqani. Rikcharirulla, rikchariruncha. Chaynanakusqanchik wakin patente costalmanpas winakusqanraqmi seguro. Kunan matrimonioqa wakinqa qullqi kaptillansi kuyanakun, papi ninakun. Qarin iquyarun, qarin carcelpi, qarin manaña qullqichata qutinqa. Mananas hanaschu mikuy, mananas hanaschu puñuy, mananas papipas kanchu, manañas kanchu. Total yaña rebeldía. Hinaptinmi hatarispay pasakuni. Yanqañam mamayniwan mikhukaramusaq. Mamayniwan ñuqa kuska karani. Entonces ñuqaqa nirani mamaynimanta mejorchik warmiywanqa kasaq. Payman kayman mikuchinakuspaypas mucho mejorchik kasaq ñuqawanqa, kasaq ñuqaqa nispay nirani pensarani matrimonio vida. Tenga pasakuni mamayniyman rabia. Mamá, buenas tardes. Ja, buenas tardes. Ima pasaman? Wasiypi qaqchalla, mamayqa qaqchalla. Nanaruwan. Pero manachu visitamaykiman mamá? No. Casado runaqa wasinpi. Warminwan, churinwan. Pero mamá, ay, qipikiqa. Qam feriallamantachu hamuchkanki imataq? Primero warmikiman chayanayki. A mamá wintuwan mamuchkani. Ay, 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 ay. Seguro bakayki wacharu. No. Chu, muyakuru. No. Quyki wacharu. No. Hay otro triste, mamá. Seguro esposaykiwan pelearunki. Justamente. Ah, matrimonio vidaqa, uchuchayoq, aychachajina, problemachayoqmi, miskin hijo, a su nombre. Chay uchuchanmi matrimoniopa, porque hinam chay problemachaqa. Chayta pasaspanchikmi, cierto pero nakaykunaman chayanchik, hijo. No te asustes. Ya, imataq noticia, niwan. Seguramente qam pelearamunki, hinaspayki arreglaramunkiña, pero niwan. Mana mamay. Hinaptin minkakup chamunki. Ah, ima nispa? Mamaypiwanña bombomusaqku nispa? Imacha kanqa cuento qipi Warmi kaqlla. Qarim kanki qamqa. Warmitaqa yachachinayki waqaspapas, ruegaspapas, latigota qhawachispapas, menos makikita, chakikita, menos venenoykita lanzaspayki. Warmitaqa dirigiptikiqa maynana llulla, maynana lisa, maynana wintu qipi, maynana imaymana costumbreyuqpas qaritaq kasukunikum ñuqaykuqa. Y qamkuna qariraykum, taytayku, mamaykum yacharuspaqa niwaraku, ciertochu parlachkanki paywan? Patenten, separusaykipas, chaytapas mana kasuspaykum ñuqaykuqa qariman pasakuraniku, latigotapas maqatapas manana ras. Imaw kuyaspayku. Y kuyaspayku riruptiykunata qamkunaqa malpiña pagawankiku. Así es que, señor, maypitaq waraka, bomborosaykim corre kutiway haw. Imamanta hamuranki ñuñuq, ñuñupas sipuyarunmi. Qanwan kuska mikuqmi hamurani, mikurani. Mamayni asuykaramaspa niwan, yaw, warmikichu kani, mamaykichu niwan. Mamayninmi, warmikiwan mikumuy. Ñuqaqa kani payacha preparado, soltero kaptikim riki karanchik, qullqichaykita guardaq kani, maytataq rinki hijo kunan punchaw, chayaramuptikipas yakuchatapas qunillana suyasukanki, kunanqa warmikim reemplazawan. Way, pero hanaypipas peleolla, kaypipas peleolla, maytañataq ripukusaq, vecinomanñachu ripukusaq. Vecina Magdalena. Ñuqaqa bomborachikurani mamayniwan, hermano. Yo quería separarme, pero mi mamá me pegó. Y me dijo, ¿sabes qué? ¿Cuándo te he abandonado yo? ¿Cuándo te he dejado yo? Vacachu karanki, kuchichu karanki, churiki dejanayki. Wawakunaqa munanmi taytanwan kuska mikuyta, mamanwan kuska kawsayta. Qamqa kanki imam. Hinaspan mamayni qaparira kaynata nispa. Espíritu divorcio, espíritu celo. Haykapkaman wawayta apakachanki. Kunanmi qanwan saqmanakusun. Ta vencinaykaman sapallaychu qaya kachkani, Dioswanmi kachkani nispa. Mamayni qaparin, hermano. Ama wawaykitaq chiqniychu. Llumchuyta masataq chiqniychu. Sino chay apakachaqnin, caprichaqnin demoniowan. Ciertompita churanakurusun, hermano. Ciertompita manam perderusunchu qaya. Paykunaqa nichunpasya nunca para perdonar a él nunca. Nunca nichunpasya. Papachapam último palabra. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Gloria a Jesucristo. Y chaymi kay momento niwanchik número uno es diálogo. Y número dos es Primera de Corintios 7. 7. ¿Alguien puede leer? Primera Corintios. Haykatañam ripuchkanchik? 7. 3. Kay panatama número 2. Pero a causa 3. El marido cumpla con la mujer el deber igual, y asimismo la mujer con el marido. La mujer no tiene potestad sobre su propio cuerpo, sino marido. Sino el marido, ni tampoco tiene el marido potestad sobre su propio cuerpo, sino la mujer. No se neguéis unos a otros. 33. 7.33. Pero el casado tiene cuidado de las cosas del mundo, de cómo agradar a su mujer. Cansa como pipia. Igual las mujeres. Iskay para evitar el divorcio. Diálogo, papi. Kay siminchikmi kasqa lanzajina, balajina. Hay veces esposonchik dañaronchik, esposanchik dañarusqanchik. Saconpi marrustapas rantinki, aychatapas piernantam rantimunki. Pero hay veces siminchikpi qaqti hinaptin. Manam paykuna número unota munasqachu chay materialtachu, sino respetaykunanchikta, hermano. Siminchik dañarusqa. Hay veces quykuspapas huqarirunchik, reclamanchik flaca kasqanmanta, gorda kasqanmanta, imayna vidayuq casarasqanchikmanta, o imayna yanukusqanmanta. Manataq yachaykachinchikchu, sino rematarunchik, criticarunchik. Supachallata qaraykuptinchikpas, ah, ni manataq siquiera aderezo rantimuypiqa, ni verdura rantimuypaqa. Imapas justuchayuq mikurunapaqqa manataq utaq ninchu kayna mal guston kachkasqa, pero manachik imanchikpas karunchu, bueno, ranticharamusunni mana chaypichu solución, sino kaynata mikuni, kaynata yanukuni, siminchikwan, siminchikwan tratanakurunchik malta. Diálogo, diálogo sumaqta parlakusun, hermano, sumaqta rimakusunchik. ¿Cuántas mujeres han mentido a su esposo? ¿Cuántos hombres hemos mentido a nuestras esposas? Wakinmi manchakuywan Imaniwaqtaqam si has recibido plata falsa? Imaniwanqa chiki, amaña willasaqchu. Pimantañataq prestakurusaq? Ya, asunto solucionado. Hukllachus, manam. No pasó nada. La mentira sacó. Pero nisunchik, si usted simikiwan niwaq, supan puchqurusqa o qullqitam falso chaskirusqani nispa, sumaq simikiwan explicaykuwaptikiqa, esposoyki ninmanmi, "No te preocupes, no pasa nada, rómpelo, quémalo. Aquí está todavía el hombre." Llamkanaypaq, ruranaypaq, siminchik raykuqa, qharipas warmipas pampachanakuykuchuwan. Hay veces siminchikmi muy áspero, siminchikmi muy dañino, siminchikmi muy, hermanos, sipin venenoyuq hina. Hinaptin segundo punto, manam qamqa ñuqaqa matrimonio ukupiqa separado unay tiempo kachuwanchu ni separado puñuchuwanchu. Si alguien su papá, su mamá duerme aparte, chay huknin colchonninta kañarapuy, hermano. Hinaspayki kuskata puñuchisunchik kay tayta mamanchiktapas. Porque Señorpa palabranmi nichkan, manam Señor paykunaqa kay problemapi venganakunmanchu kay costumbre ruwakuyninmantaqa. Ni qharipapas cuerponchu, ni warmipapas cuerponchu. "Ah, cansadom kachkani. Kaynam kachkani. Ah, machu runaqa, paya warmiqa, hawkachik puñuwaq, hasichik puñuwaq." Manas chaypaqchu, Señor palabranqa, sino el quien pueda, puedará, pues, hermano. Porque, ¿qué vas a decir? Casarakusqayki horamantaqa, qharipa cuerponsi warmipa, warmipa cuerponsi qharipa. Desprecian, kikinpatas desprecian. Kuyakun, kikinpatas kuyakun. Escoge pues, pueblo. A su nombre, gloria a Jesucristo. Hinaptinqa, ñuqanchikqa, manan kaywanqa venganakuchuwanchu. Gloria a Jesucristo. Último, Proverbios 6.6. Génesis también dijo a Adán, chisi nina, Génesis 6 nin. Qhawari sisichata yaw qhillaruna. Manachu wak sisi hina kawaq. Sisiqa puquy ukuta yuyaymanarishpanmi kusicha uku mikuyta huñukun chaypi puquy uku mikukunanpaq. El dinero. Trabajo. Matrimoniotaqa hapichkasqa kimsa, tawa, huknin kaq diálogo, huknin kaq el costumbre, huknin kaq el dinero también era importante, pero último chapina. Hay veces, muchas veces tikrarunchik, hinaptinqa primero qullqi. Primero qullqi, manañam parlaypas kanchu, manañam quizás kuska puñuypas kanchu. Trabajum riki, rinaymi riki, viajanaymi riki, kaynam riki, camisaytaya haywaykamullawayña, quqawniytaya chuqaykamullawayña. Manaña kanchu, ni abrazo, manaña kanchu, ni kuyanakuykuy, manaña kanchu. Chaysi huk sipaku kasarakurusqa kaynata nispa. Ey, chaysi kay sipaku sipaka rimaymasin karuptin tupaqku hinaspansi niq, "Amarinti suchuychu kay jovenwan tiyaykunaypaq, ratuchaña mentepas suchurunqa, hinaspankus huk ratuchallana tiyaykusunchik, huk ratucha," nispanku tardikuykuqku. Hinaspas kay sipasqa nisqaña, "Yo me voy a casar ya. Mejor manaña chayna una horallanachu, media horanallanachu, domingollapiñachu, feriallapiñachu, fiestallapiñachu, vigiliallapiñachu tupasaq, sino kuska mikusaq, kuska puñusaq, kuska purisaq, kuskaña hawanakusaq. ¿Qué te parece?" Claro, kunan pero joven casarakusun niykuraptinqa, "Ya, niykurusaqñam," nispa. Jovenqa niykurun, "Hay que juntarnos." "Amén. ¿Cuándo?" "Aunque sea ahorita, llévame a tu casa." Juntakurun, casakurun, qhariqa kasqa minapi. Hinaptinsi atakanmanta hapikuchkaptin qhariqa pasakun. "Papi, vas a irte, vas a irte, amor. Pero ¿cómo vas a ir 15 días, 20 días? ¿Cómo voy a estar yo? Te voy a extrañar, papito, amor, cariño, cielo, que no te 100 pesos dame. 100 tapas, tocaron ya, chay, kachupayku y carayku. Ay, manas chay lugarman línea yaykunchu. Hayachkansi warmaqa. Koytutas uyarayan. Chay trabajo amapas kanmanchu. Chakaramunmanpas. Pasakun llamka nispan waqakun hinaspan. Hukninpiqa yaykurun. Chilililililin. Aló. ¿Para qué me has llamado? Nin. Sintesqachu qhariqa. Chay palabras nanarun. Ñuqaqa nimuwanqachu. Amor, cariño, ay, te estoy extrañando. Niwanqachik nisqa warmiq. ¿Para qué me has llamado? Nisqa. Chayna, chayna, chayna kanku. Pasaron 3 años. Chaymantaqa qhari pasamun, lluqsiramun trabajonmanta. Kay warmi yachakakurusqa sapallan puñukuyta, sapallan purikuyta, sapallan yanukuyta, sapallan imayna gustunman hina ruwakuyta. Qarin chayamuspa ordenayta qallariptinñataq nisqa tiempo pasaruptin, ¿cuándo vas a ir? Nispañataq. ¿Cuándo vas a viajar? Mañana. Ay, por fin pagarin. Sapallayqa tikrakurun costumbre. Tikrakurun. Ama ñuqanchikpaqa chayqa tikrakuchunchu. Sino, viajepipas kasun, karupipas kachun, no se descuida tu vida matrimonial. Machupas kachun, fiyuchapas kachun, flacuchapas kachun, ama chaymanchu qamqa confiakuy. Rimasqanmanchu ama qamqa confiakuy. Ah, ñuqaqa wakinkuna warmichu hina kani, wakin qarikuna nisqanmanchu confiakusun. Ñuqanchikqa siempre Diosman confiakuspa, Diosman esperanzakuspa, no se descuida la vida del matrimonio. A su nombre. Gloria a Jesucristo. Entonces, hermanos, nosotros casi nos separamos. Pero por fin, ñuqayku harqunakunayku, achka kutita harqunakunayku, y harquruspayqa maskamunaytaq, muspaypi kutiramuptin abusanitaq. Ñuqa huk vecinpiqa relajakuruniña, sapallay parlani, ya Melcho, parlaykusunchik kunan qhari puntopi. Sapallanchik, iskayllanchik kaypi kachkanchik. Harqurunchik riki tukuyta rimaspa, ¿sí o no? Pasakun. Hinaptinqa harqurunkitaq, rabiankitaq laduykichikpi kaptinqa, ripukuptinqa waqankitaq. Akllakuykuy kunan, última hora. Entonces, Iglesia de Cristo, papá me arregló, papá me solucionó, gracias a Dios, mi vida matrimonial. Hinaptinñataq ayuno oracionman winakuykurunaq kasqa, hinaptin tusuyta qallakuyku, profetizayta qallakuyku. Y ñuqayku warmallaraq karaniku chaypi. Hinaptinqa ñuqamanñataq pinqakuy yaykuykuruwan. Pero primero llampiqa pana trapuchakunata wasanman churaq kani, hawapakuq kani espejopipas warmi profecía. Warmi. Mi tío también está viendo. Tayta Dios nispay hasta Está viendo. kayna hasta yataykuspapas papay paypa ukunpiqa qamchikachkanki Señor. Uqaq chaypipas recirani, hermano. Manchakuyta qallariruni. Chayna kachkaniku alabanzapi payqa wawanpas wichirisqaña bailamuchkan. Oracionpipas taytallay Dios nillay. Salvallay. Karaykunañataq kay ninikunapas kuyuyanraq. Hinaspaymi nini. Runaqa pensanqa imatataq wak pobre warmichallata seguramente sufrichin. Uno, otro. Icha manachu ñuqawan conforme. Icha pimantam waqakun. Ninkumriki. Nirqakumriki. Tardiya tapuykurusaq. ¿Por qué llorará mucho? ¿Por qué doblará su dedo? Wakin hermanakunata qhawani, gracias Señor, aleluya, amén. Chayna qhari qharicha chikanmanqakuna, waqati, waqati, erge, erge, llorona. Wiqinpas waqtu achkachu awa. Ñuqaqa, nada, wiqiypas. Paypaq sutumuchkan. Cierto paq, huk nisnipi chayna uyarayachkaptiy, hermano, profetizaron. Profetizó. Niwan, hijo, pasay huk law llaqtaman. Chaypim kachkan hijoyaq, chaypim sanoyamunki. Chaypim chay churi sanoyanqa niwan, gracias papá. Hinatinqa, churita, hombron churaykuni, hipita hipikuykuni, esposayta aysarikuni, hinaspay pasakuni chayaruni chay llaqtata. Huk hermananchik hijoyachkasqa, kimsa punchaw ayuno, tarden sopachata watukurun. Hinaspa niwanku, hakuchik qanwan kuska pasakusunchik hermano niwaptinku, mana munaranikuchu. Sanoyaron, hijo y hermano. Se sanó, se cumplió lo que dijo a través de la profecía. Chaywan esposayta creyeron manaña despreciachkanichu. Hinaptinqa kutimuniku caminonta Sarachata invitachaykamuwanku kaynachata. Chaychayku hipikusqa caminopiqa peleaniku kaynata nispayku. Yaw, qampachu chay don de sanidad icha ñuqapachu. Ah, piensayku nini. Ñuqapam eki niwan. No, qampaqa profecía, así es que ñuqapachus hinan chingoqa nispay. Ah, bromata hinaya peleana, no bromeanakuniku. Kitanakuniku chay donta. Hinaptinmi, a ver, kunan maypim qhawarusun. Ojalá kunan wallpanchikpas iquyaruchun, quwinchikpas iquyaruchun, kaynallam riki sanoyachiyqa kasqa Diospa papachapa sutinpi nispayku. Hamutiykuqa profeciapi niykuwan orando, velando. China, kutiykarqamuniku y China, estoy sentado en la primera banqueta. ¿Cómo es servir en el amor? Ah, hermano, rico es. Mi riquito es, hermano, es como pachamanca, es como ceviche, es algo patente. Alcalde Janaroa, hermano, regional China, algo muy rico servir a Cristo, ese sazón, esa caloreo, hermano. Ah, aleluya, cierto peta, hermano, cierto peta, mensaje que no da, pues uyarita munanki, alabayta munanki, orakuyta, orakuptiki, pues palabra pas rico, wichimo kasqa, cierto palabras concretos, manariki. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Mana chayna churiki, hermano. En tenga, chay momento iman pasan. ¿Qué ha pasado? En la prédica empezó. En la prédica empezó diciendo de la sana doctrina. Hinatenga nin kaynachata kay tiempo mi hermano chikuna purichkan sueño man hapikuykuspa, profecía man hapikuykuspa, visión man hapikuykuspa. ¿Qué es eso? ¿Ah? Imam chay? Qamkunaqa purichkankichik yarqasuptikichik. Ustedes andan porque tienen hambre. Saranayasuptiki, warmi chay nanaruwan ñuqata. Sarachata quykamaraku. Saranayasuptiki qam purinki. Mana ya pero sutinchamunchu, sino general ya mensaje. Qalaychatan chaskikuruspay kurkukuruni hermano. Hinaspaymi nipullani kunanmi ichaqa kutisaq evangeliomanta. Hinaspaymi tomastin purisaq fiestakunapi purisaq jovenmi mozom kani. ¿Acaso qué? Más bien kay iglesiapiqa chiqnikuy, kay congregacionpiqa chisme, kay congregacionpiqa allincho yanqalla kupasakusaq ñuqaqa. Pitataq predicachka, pimantataq rimachka, manachu ñuqamanta, pero pitaq culpable, warmiymi culpable. Kaypaqa. Hermanos, mensaje tukuramun, mensaje tukuramutin, Bibliayta uqariruspay, pasani esposayman, esposayqa urakuchkasqa, gracias papá, gracias Señor, miskisqa mensajeki, muchas gracias nispa. Pero mana payqa sentisqachu. Hinaptinmi esposaytaqa kayna chukchanmanta rikcharirachini, qhawarirachini, ya sabes qué, yo pasakuchkaniñam nini. Imanasqa niwan, wiksaykichu nanachkan niwan. Mana wiksaypas nananchu, sunquymi rawrachkan nini. ¿Por qué? Manachu musyakunki nini, mana. Pero chay mensajewan hamun waqachkasqankira, upaqhina nini. Chay criticawachkanchikta, mensajetakama hinatin, qamqa gracias Señor nispa. Ima qam convenchichu kanki imata nispay. Pero imataq qanwan pasan niwan, locochu kanki imataq niwan. Por tu culpa, chaqaya pastor qalaqalaychata predicaruwan ñuqanchikmanta. Ñuqanchiktan chay criticawanchik. Qanmi chay danzanki, qanmi chay profecianki. Manam yachanchikchu, Diosmantachu, aychamantachu, diablomantachu. No lo sé, tal vez el pastor tiene razón. Yanqa upaqhina purimuni. 5 días trabajoyta perdespay. Nispay rimapakuni. Hinaspay nini, pasachakuchkaniño. Semana hamunki, kidakuy pastorwan. Punkuta kichamullasansaqchu. Kidakuy casa de oración. Pasani más bien kasuruwan. Chayaruspayku parlaniku, peleaniku. Kunanmanta aman chukchunkichu nini. Amén. Kunanmanta amam iglesiankuman risunchu. Amén. Amam pastortapas kunanmanta pastor nisunchu. Tío nisun. Tío, nisun. Primicianchiktapas apasunchu, ofrendanchiktapas ni colaboracionta. Ñuqanchik mikunchik, jodisun chaywan pastorta. Joderusunchikmi chaywan. Ñuqanchikmi karanchik primero. Ñuqam karani primero. Ñuqam karani primero. Pitaq pay creekurura. Kunanmi jodisaq pastorta. Y wasinpa frentenpiraqmi tomasaq. Hawanriwachuk niqhinaraqmi tomasaq. Fiestatam ruwasaq. Chaynakunatam ruwasaq nispa. Chayna kachkani. Mensaje chayakamuwan. Hermano, mana munaranichu profesionante. Hinaspayku, pero urachakuqmi kaniku, orábamos para comer. Gracias, Señor, aleluya, santo. Ten chukchurero. Chay oracionpi. Niten, amén. O sea, no niqkani kaynata profeciaronqa hinaspan niwanqa, hijo, ayuna 7 días, pídete perdón a mi vaso. Seguro convenienciantam profetizan. Y ya no voy a confiarme ya, nispay. Manaña gustay. Urachakuchkaniku, urachakuchkaniku. Huk veznimpi urachakuniku, kasuruwan. Huk veznimpipas kasuruwan. Huk veznimpi kasuwanchu. Kaynata nini. Kayna chukchurikuchkaptinqa, paz, Espíritu Santo, orden. Aquí yo mando. Nichkaqhina. ¿Qué mandas tú, nispa? Sayarirachin, hermano. Y empezó a danzar. Entonces empezó a profetizar. Empezó a profetizar, entonces me dice, chico y con ella que profetizaba venceroan, jalaroan, piñakuynitapas kasuncho, tapas manchancho, tapas respetancho. Hinaspa niwan kaynata, hijo, chaychaqa frescayku, hijito mío, escogido mío, pueblo mío, akllakusqay llaqta, kuyakusqay churi, ñuqa nini, pero ñuqaqa manataq cultoman rinachu, tragotañataq hawapayachkani. Pero hijo mío, bonita palabra, mana, ñuqaqa papa Diosqa, rebelde, kuyuriyri, y phaqchawanqachiki, uy, nispay uyarani mushkita, rimamun hijo mío, pueblo mío, escogido, qamtaqa aklarayki, mamaykipa wiksanpi, destinasqam kachkanki, hijo mío, tukuyta niwaptin. Gracias, Señor, rico mensaje. Ñuqaqa piñakuwanqachiki nirqani. Chayta qallaykanawaspanin, hijo, yarikuy kayta. Kay churita usaykuspam rimapayayki. Pastorniypa contranpi karqanki, ñuqapa contraypim kachkanki. Kunanmi sentenciayki lluqsiramun. Pastorniyta waqachiranki, vaso temadata waqachiranki, ñam watasqaña kachkanki. Ñaqam ñawiypas qhawarikurun, hermano. Hawkam uyarayachkarani allin mensajewan. Waskam kunkaykipi. Acham listoña. Pastor waqachiyqa manam facillachu. Ñuqatam waqachiwaranki. Imana ruraykim ñuqa? Manachu wayrata, vidata, kawsayta ñuqaqa qurayki? Imana ruraykim ñuqa? Qam cultuman hamuy vengakunaykipaq. Ayunoman hamuy vengakunaykipaq. Manana pastorta, pastor nispa vengakunaykipaq. Ñuqawan pagakunaykipaq. Imana ruraykim ñuqa? Imatam ruwarurayki ñuqa? Hijo, kunallan qunqurikuy. Hinaspayki niykuy kimsa palabrata. Chay watuta, chay hachata ñuqa asurachisaq. Imaninkitaq. Tantiakuykuy, pero. Gracias, Señor. Creenen, pero warmi kasqanrayku la mitad creeni. Karumanta churiykita mandaramuway. Mana riqsiwaqniyta. Chaypicha qunqurakuykusaq, Señor. Amén. Tukurunik oración hinaspa warmi tapuni. Imaynataq chay aykaynata nispa. Y una noche, hermano, estaba ahí durmiendo, ¿no? Sueñoyniypi hacha esperando. Una hacha vino. Esa hacha aparece ardiendo y un parlante aparece. Y ese parlante dice, llegó la sentencia para Melchor, Melchina. ¿Por qué? Imanasqam pastorniypa contranpi pensarqa? Mana ñuqa pelearanichu. Bancapi tiyaykuspaymi tukuyta maquinarani, tukuytam contranpi pensarani, pero manam kayna laro simiywanchu qaqchanakurani, manataqmi makiywanchu takarani, sunquywanmi llaki llakita pensarurani. Hinaptinmi niwan, kunanmi pastor waqachisqanmanta sentencian lluqsimun, chaymi paganqan warmin, paganqan churinpas, manan watallachu, manan killallachu, eternom paganqa, nin chaynata. Ñuqaqa niranim, maychikatataq nirani, asuykaramuway, anchuykaramuway, chaskiykusaykim, uyariykusaykim, mana munanchu. Kallpan kitasqa kachun, chaqnasqa hina purichun, waqastin purichun. Acha pawaramus, piernapi hapirun, piernay volaron. Nini, Señor, perdóname. Hukni sikuruwan qaparichkaptin, puñuspa muspasqani iki. Takaruwaptin hapikuykuni chakiyta. Sueñolla riki kasqa. Ay, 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 ay. Cierto chiknirani, cierto chiknirani. Way waychalla. Reconciliakusaq kunanqa, reconciliakusaq kunanqa, reconciliakusaq kunanqa. Waqakuyku? Ña punku patampiña chayna ka mensaje kachkan. Kaspi qhipiypi kamuchkaniku. Mana nuqa qhipiqchu rini. Nuqaqa rini servicio ninku. Como servicio. Ña kutisqaña kachkani ñuqamanta. Hinaspa reconciliakusaq chay tarde. Chay pinsayniwan kachkani hinaspa nini. Nuqaqa kukata, tragota, galletata, gaseosa qipikusqa richkani. Porongokunapi, hermano, chay servicio niniku chayta. Nuqaqa chay qipiqkunaman tomachiq, tomachiq, tomachiq. Hinaptinqa runa kaypiqa luychukunapas rikurimun chay kaspi qipiq. Manaya waqtachatapas atinkuchu. Nuqa nillani, manachu ñuqa qipiruyman kayta. Pero qipiyqa chay hora qipinaypaq huknin niykuwan. Luychuwanmi qipinkiqa manam cualquierawanchu. Tragota tirakuykuy niwan. Claro, a ver, pipas kay hermano kachkan. Pakachaykuy, tío. Reconciliakusaqñam riki. Chayllatapis llamirusaq ya. Llamir. Las 9 de la mañana. Kaspi ñitiro. Rikchariptiy pantaloy zapatoy likirusqa. Tulluypas yawarninpas chilinanpas tendonpas hawakuchkasqa. Chaypi niniraq yapamanta, señor. Quiero despertar. Yapam suñukuchkani. Era verdad real. Ya, hapisunchik. Uqarisunchik frazadaman. Chaypi michaqa. Pa, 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 pa. Maypitaq chay pastor kachkan perdonta mañakurunaypaq. Kunan ichaqa reconciliakurusaq, kunan ichaqa reconciliakurusaq, kunan ichaqa, kunan ichaqa ama kuyuchiwaychikchu, imataq kay nanayqa? Amachallay papa, kaytachu munarani, kaytachu gustarani. Amapas hamuymanchu karqa, amapas ruraymanchu karqa. Amapas, amapas, hermano, hapirwanman wataykuspapas karqa, iglesiaman pasachiwanman karqa, latiguwan rumiwanpas reconciliachiwanman karqa, umapi kama kaspiwan waqtaspapas manach kayna nanawanmanchu. Nuqa niranin chay tarde, papi, primo, hermano, ama hina kaychu, ayudaykuway. Manam kay nanayta resistinichu. Barretawan kunkapi takaruway, nispa. Apawanku postaman, postamanta ya hospitalman. Hospitalpi hampiwanku, hospitalpi kuchuruwanku. Kuchuruwanku hospitalpi. Papá Diospa nisqan cumplir. Kay momento niki kaynata. Mana sumaqta yachaspaqa amam. Runa masikimanta o provinciakunamanta mejor upallakuri, hermano. Mana malta piensawaqchu, mana sumaqta yachachkaspa. Ñuqapi kachun experiencia. Pastorkunata waqachini, pastorta waqachisqani. Visitamuwaran pastor. Hinaptinmi nirani, manam kanchu niykuy nispa. Hospitalman chayaruni, doctorta ruegakuchkani. Sábado chichay kara. Achikaramuni mana chakiyuq, hermano. Hospital kuchuruwanku chakiyta. Mana chakiyta qhawakuykuni, chakiyta kay angasni, kuchusni, talonniñataq papaya hina tuqukuchkasqa ukuman. Kamapi iquyaspayki unqunki, ratuchayta pukayaramuq kasqa tulluyki tupasqan frazadaman, hinaspan uchkukuyta qallaykamun, mana mastakunchu, sino kayna ukuman derechuta ustun tulluman ustuq kasqa, hermano. Hinatinmi chaypi qhawakuykuni mana chakiyuq kasqayta, chakiyta apamuchkasqaku bolsapi. Chakiyta apamuchkasqa piernayta. Ñuqa wakcham kani taytaymanta. Yachani waqayta taytaymanta. Wakcha kay vida yachaqmi kani. Pobreza riqsiqmi kani. Hasta 7 años niykamam nuqa mikurani sumaq taytayuq mamayuq hina. Junikamapi sumaq pachayuq, sumaq mikuyta mikurani. 7 añosmanta michaqa wasiyku kañasqa, taytay sipisqa, animal destruisqa, qallaykamurqa totalmente bajadaman. Hasta huk punchaw ñuqapas mana chakiyuq kayman chayaruspa. Chaypim qhawarini chakiyta huk lawpi. Hinaspaymi nini, sueñoypichu kachkani, rikchaypichu kachkani, nispay. Runaqa kasqanchik runa ayri, chakiyuq, makiyuq, ñawiyuq, sumaq kuyaykunapaq hina. Pero mana chakiyuqqa kasqanchik huk pukllakunapaq hina, millaripas hina, mana munanapas hina. Chay hospitalpi kachkani, hinaspay nini, imapaqtaq kawsasaq kayna, mejor me mato. Nunca quería morir, pero en ese momento me decepcioné. Me decepcioné. Yo me recuerdo. Chaymanta doctor niykamullawantaq, columnaykipiwanmi fracasakurusqa. Manam purinkichu, manam tiyankichu, manam sayankichu. Pamperwanmi kanki, aychaykim tuqukuchkanña. Hinanach 8 meses, 9 meses durarunqa nispa. Chaymi sunquyman yaykuramun, huk chiriyaku hina, huk desmayo hina. Hermanos míos, mana munaymanchu pitapas, mana chakiyuq kanata. Hermano, chakiyta perderuni. Manam rikachkan letrero, se necesita ayudante. No sé imapi qamkuna llamkankichikpas. ¿Ganan suficiente, hermano? ¿Tienen suficiente? ¿Usted come diario pescado, otro día chancho, puro costilla, puro extra? ¿Usted compras carne? ¿Pachakunkipas allin pachawanchu? ¿Wasikipas sumaq acabadochu? ¿Cómo está? A pesar que esposo sano, ¿cómo estamos? Hay veces a las justas. Y entonces, chaymi hermano, noqa nini, kay Señorpa palabranta tupachispay. Señor siempre advertirá, Señor siempre mandará a alguien. Y entonces, ese es el causa. Hayk'aqtaq noqanchik pastorta chiqnikunchik sunqullanchikpi. Hayk'ataq chiqninakunchik hermano pura. Manam runaq yachanchu. Paqarin carronwan tardiykurun, paqarin warminwan tuparunman, paqarin trabajunpi karunman, paqarin chakiyuq achikarunman, ñawiyuq achikarun mana runa yachakusqanchikchu. Mana runa yachakunchikchu porque mana ñuqanchik vidanchikpa dueñonchu kasqanchik. Hinaptinqa chaymi noqapas desesperakuruni chaypi. Hinaspaymi pensaruni kaynata. Imapaqtaq ñuqa kawsasaq valisaq. Ñuqaqa munarani alto wasipi kawsayta. Ñuqaqa munarani warmaykunata educanaypaq. Ñuqaqa munarani allin pachayuq kayta. Ñuqaqa munarani runakunapa qayllanpipas allin pachayuq sumaq kayta. Imapaqtaq ñuqa kawsasaq. Gloria al Señor. Wawqipanikuna. Pero Dios tiene compasión y misericordia. Kaqaya kawsachkaniraq, purichkaniraq. Mana doctorpa nisqanchu pasaron. Kaqaya kawsachkani. Sayariykuchik wawqipanikuna. Diálogo, el costumbre, el dinero. Hay de diabólico, hay de Dios, hay de humano. La premisa de todo. Pequeño, pequeño. Qhawaykunchik Señor palabra. Entonces chaymi ñuqapas kay momento entendini, comprendini. Qalay tukuy imapas prestawchallam kasqa. Fuerzanchik, kallpanchik, ñawinchik, chakinchik, familianchik. No es toda la vida. Y no confíes en nada. Confiamos en el Señor. Wakinnikichikqa tajantemente riqsiwankichik. Puntataqa puriq kani muletachawan iskaywan. Tawkaraypi chicharrón ruwaq kani. Pacachakunata rantimuspa, ovejachakunata rantimuspa. Urqu puntankunapipas vakapan arastachikuspapas, kuchiwan arastachikuspapas. Aunque chikchina hapiwaptinpas, waqastinpas, chakichallaykim, chakichallaykiqa. Piernachallaykim, piernachallaykiqa. Llamkanaykipaq, sayanaykipaq, hipinaykipaq, kallpanaykipaq. Allin suta ayudawanchik, hermanos. Amén. Ari Papa Dios yanapaykuwarqam. Vecinokuna, familiakuna. Haywaykuwaram, huykuwaram, haraykuwaram. Huk punchaw chayarunim hasta mana mikunay kanankama, mana pachayuq kay kanankama, hasta diodado kanaykama. Aún wañuy unquy hapiruwanankama. Una parte yuyarini llamakancha subidachapi. Kisuta kuchi aychata hipichkani hinatin wañuy unquy saqmaruwan. Hipichallaytapas pampapi ñutusqani. Hatarispaymi yapamanta ichini hitayta qalluyta partirusqani. Umayta pakirusqani. Gloria a Pero Dios. seguimos. Pero nataq mana waqanmanchu. Amén. Chakinta mana kasqanta qhawaykuspa. Pi tayta mamataq churin mana wañukuptin mana waqanmanchu. Es tan doloroso cuando una persona, estando sano, pierde su pie y su mano, su vista. Es tan doloroso. Amaya confiakusunchu tukuy ima Dios quwasqanchikmanchu, sino kikin Papa Diosman ya confiakusunchik. Wawqi panikuna, orakuykusunchik. Gracias, amado Dios, bendito nombre sea alabado. Padre mío. Kay tarde, palabra que tuyarikuniku, Señor. Sí, Señor Jesús. Míranos, pueblo de Dios. Amado Espíritu Santo. Señor, Kaypim Maravilloso, kachkaniku, papá. poderoso Padre. Amado Espíritu Santo, Señor, Tú mismo, perdónanos Señor, de nuestras faltas, tú mismo, Padre, tú mismo, Señor. Amado Dios Kay mío, momento invitasqa maravilloso kawaqmi, pero Jesús. si alguien kawaqchu chayna sintipako, kachkawaqchu chayna noqa hina vidayuq, kachkawaqchu chayna noqa hina vidayuq, kachkawaqchu alguien kachkawaqchu, kay momento reconciliakuykuwanmi. Sasam kasqa mana chakiyuq kayqa, amirunim, hermano, amirunim. Gloria a Dios. Amirunim kay ortopedicota, amirunim tawnawan puriyta, amirunim. Amirunim, hermano. Me he cansado. Duele, quema, arde, pesa. Me he cansado. Me arrepiento cada día, cada hora. Si alguien quiere reconciliar, puede reconciliar. Quedas invitado. Si alguien puede reconciliar, puedes pasar adelante. O alguien habrás invitado, puedes pasar adelante. Gloria a Jesucristo. ¿Alguien está con resentimiento? Déjalo, hermano. Déjalo, papá. Déjalo, hermano. Pastor Nicky Moaga. Pastor Nicky Moaga. Pastor Nicky Moaga. Papá Dios mi waja, Pastor Nicky Bokundakama. Junta directiva, anciano líder. Kachkawami. Ama qhawaychu runataqa, ama qhawaychu runataqa. Runamantaqa. Yakun kanman wichqarunmanchiki. Wayran kanman paypa apakunmanchiki. Hermano, Santo Dios. Noqa niranim kaspiwanpas reconciliachiwanman rumiwanpas haytawanpas nini, hermano. Imata waknanayqa, imata waknanayqa, imata waknanayqa, imata waknanayqa, fuertetam nanasqa. Alguien más, pasa acá, mi hermano. Reconcilia kuykuy kay momento. Chica guaguay, kaypi kayachka. Chica churi, kaypi kayachka. Huchayta, riqsikuni payta. Huchayta, riqsikuni. Kachkami wala. Papá Dios man asuykunkiqa manam runa manchu, pastor manchu, huknin qullqisapa manchu, huknin yachaytukuq manchu, pico chiqninchikwan, pacha chiqninchikwan, kaqaya ñuqapas kawsachkani. Kaqaya ñuqapas kachkani. ¿Alguien más, hermano? ¿Alguien más? Gloria al Señor. ¿Alguien quiere reconciliar? Aleluya. Alguien tal vez no me puede creer. Ah, hermano, allá, Ni mira, hermano, mira. Mana kanchu chakiño, papá. Iglesia de Dios. Nanakunmi, llasakunmi. Entendí, hermanos. ¿Cuánto trae desobediencia? Manam facilchu. Hermanos pastores obreros, ministran que están arrodillados. Si alguien está retrocediendo, dile, Señor, perdóname. Dios me jaya suchkanki, kashkami Dios. No tengo pie. Esto no es broma. ¿Cuánto costará una fianza? ¿Cuánto? Materialmente vidapi. Huklla chakiyo, sasam wasi perqapakuy. Sasam michipakuy. Sasam llamkapakuy. He experimentado, hermano. Mana munaymanchu pitapas ñawsa wayru suchu kanan. ¿Por qué? Qharikipas amisonki, warmikipas amisonki, qullqiyki kaptillanmi warmipa respetarusunkiman. Qullqiyki kaptinmi. Pero huk punchaw wichiykuruchwan kamaman. Triste es, triste es. Manaya papa Diosqa taytanchik hinachu, aycha mamanchik hinachu. Manaya tayta Diosqa alguien más. Hermanos. ¿Alguien más? ¿Alguien más? Dicha Señor, que Hermanos. Dios me iglesia. Doctor nisunkiman, cáncer niyuqmi kasqanki niptin, imata ruwawaq? Maymantarinkawa. Pitataq niwaq? Pimantaq charwa, iglesia. Kachkanmi remedio, wasikita rantikuruy niptinpas rantikuruwaqmi, hermano, kaptinqa. Dios, hermanos. ¿Alguien más? ¿Alguien más? ¿Alguien más? ¿Alguien más? Dios mío, ayúdame, Dios mío. Dios mío, Dios mío, ayúdame, Dios mío, ayúdame. Oh Dios mío, para pasar muchas pruebas. Ayúdame, Dios mío, para pasar muchas pruebas. Ay, Jani, Juan, Papá, mamá. Ay, kaya wawakunamanta waqachkanchik. Taksalla kaptinqa niranchik, amallay wiñarunman. Amallay hatunyarunman niranchik. Hay veces hatunyaruspaqa otro pensamiento. Como papá, ¿cuántos papás estamos? Dios mío, ayúdame, Dios mío. Dios mío, Dios mío, ayúdame, Dios mío. Ya lo administras. Ayúdame, oh Dios mío, para pasar muchas pruebas. Ayúdame, oh Dios mío, para pasar muchas pruebas. ¿Quiénes se han reconciliado? Sayaykachiy, papay, Gloria al Señor. Algunos tal vez mostraron reconociendo que en algunos puntos estamos mal. Hayk'aqtaq tayta mama wawa churikunapaq rabiasqa llakisqa kachkanki. Ama llakikuychu. Ñuqapas kaqay chakiyta perderonin, pero qam sanucharan kachkanki. Ahí tiene tu esposo sano, tu esposa está sana. Siga adelante. Felicitaykusunchik kaypi reconciliakuqkunata, wiñikuqkunata, hermano. Aleluya. Dios tayta somos sea cheque, hermano, reconciliakuqkuna. Amén. Hermana. Kaypi reconciliakuyqa Señorninchikwan. Aleluya. Allá, ¿sabe por qué? Gloria al Señor. Aleluya. Kusikuywan chaskiykusunchik. Fiestas qallakuyku cielo pipis. Imaninchik papacha. Gracias, Tacho. Papacha bendicichun que fiesta ruwaqtapas. Tukuy ima gastonkumantapas. Adelante. Gloria al Señor. Ya para reconciliantes, entregantes. El Señor que Vamos, hermano. consuela en gran manera. Amén, gloria a Dios, hermanaykuna. Uraykunkichikñachu, uraykunkichikñachu. Karunchasqamanta kutirikamun papanchik ladoman, pero kanan horas animaynakuykusunchik. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Aykata animaykuwaq hukmanyasqapi hermanaykuna. Aykata kusisqa iglesia. Ñuqaqa kusikuni, maynataraq papanchik kusikuchkan hermanaykuna kay horas. Kay chinkasqa chunchurin. Imaynan chinkasqa ovejayna. Kutirimun papanchik ladoman hinatin papanchik chaskikun. Ancha kusisqam kachkani sunquypi. Sutillayki pasqasqam niwatiki chay alabanzawan hermanaykuna, gloria a Dios. Animaykuy. Kuriykamuspa abrazaykuy hermanaykuna, gloria a Dios. Ancha kusisqam kachkani, taytallay. Ancha kusisqam Kachkani. Llakipa. Tiempo aprovechado, chicos. Ahora soy gracias, hermano. Amén. Aleluya, sí, Señor. Aleluya, sí, Señor. Sí, Señor, aleluya. Gloria, gloria a Dios, aleluya. A su nombre, a su nombre. Gloria, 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 aleluya, sí, Señor. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Máquina y hola, gloria a Dios.